Ke men, ora ku nos wak tur e kosnan ku ta susediendo na nos pais, lokual nos wak ta un gobièrnu ku ta hibando nos pais den un dekadensia. No solamente pasobra ta gaña nos ko'i loko, djis pa wak un otro ehèmpel, ta gaba e presupuesto aki, anto na mes momento ta gaba e kambionan ku a trese den presupuesto 2022. Pero no lubidá, e presupuesto 2022, ora ku nan a presentá e presupuesto aki, CFT a bisa ku e sifranan no ta realístiko. Ke men awor ba kore kambia e kosnan, pero ta klaro, ta klaro, awor e ta bai ta na ba deal ku Hulanda ku bo mester kambi'é. Ke men awor bo ta kumpliendo ku lokual Hulanda a pone bo hasi, anto awor bo ke gaba ku lokual bo bou di preshon bo mester a hasi. Anto ban warda, paso ainda nos a bai haña un konseho di CFT riba esaki den mesun rosea. Wak kiko ta pasa? Un reportero ta skibi un artíkulo a base di un pregunta ku a hasi na CFT, lokual CFT a bisa ta kompletamente korekto. Promé ku e presupuesto pasa, e konsultá CFT ta kompletamente fakultativo. Ku otro palabra, gobièrnu mag di pidi e konseho, no ta obligá di pidi e konseho, pero una bes ku e presupuesto pasa, e kontrol di CFT ta obligatorio. Esei ta bèrdat. No tin nada ròn ku esei. Esei ta manera e sistema ta poní. Esei ta e supervishon finansiero ku nos tin. Pero e ora ta hasi komo si fuera, Evelyn a bisa kiden, ora ku nos a haya e sla mortal. Ki ridikules! Mi unda bo seriedat ta komo gobernante? Ta gaña hende koe loko. Anto e parlamentarionan ta kore bo tras. Nos a papia ku bo a bin kinan sin konseho di Raad van Advies, anto e ora bo ke kambia e bo ke kambia e topiko pa hasi komo si fuera ta e e konseho di CFT tabata e gran problema di oposishon. No ta bèrdat. Ta hasi komo si fuera ku oposishon no a analisá e presupuestonan. Ta hasi komo si fuera ku nan ta hasiendo un gran trabou, pero na final di dia, na final di dia kiko e preguntanan ta? Kon esaki ta bai afektá bo kartera? Un BBO ku un oumento di 1%, un BBO na frontera, kon esaki ta bai afektá e pais aki miéntras ku nos ta wak awe koriente a subi, gas a subi, yen gastunan adishonal i tin parti ku ta eksterno, tin parti ta internashonal, pero tin hopi ku nos mesun pais tin den su mesun man.